E workshop aki a wordo duna den mi posicion como politico eigenlijk. Y nan ami cu mi team, e iniciativa nace con nos por cuminsa yuda primeramente mi bario di Dakota. Dus con nos por duna un granito, si nos ta papia di aire nobo, di trece oportunidad nobo, con nos por cuminsa esey. Anto ora nace idea pa ban duna workshop, yuda hendenan den crecemento personal y crecemento laboral. Cu nan por bin mas lihe na remarke pa trabou, cu nan por extende nan CV y haya mas oportunidad di crece na trabou. Dus einan eigenlijk de idea, eigenlijk mi no kier pa hendenan wak e como algo politico si. Paso e ta suppose di ta pa tur hende, pa yuda tur hende, pa yuda den crecemento di tur hende personalmente y di nos isla, pa hunto nos bay dilanti. Dus e tabata un anochi hopi exitoso, mi por bisa ora m'a publica esaki, den 2 dia e cuponan ta full yena, paso hende profesional ta dunando, hendenan di Aeroscope Solution, cu tin hopi aña di experiencia den dunamento di curso. Den 2 dia e cuponan a yena, paso ta te tanto hende bo por tuma. Dus mi por bisa cu no solamente e idea, pero danki na tur hendenan cu ta interesa, cu bo ta nan, nan tin e gana di bay dilanti. Dus mi ta spera di por keda duna cursonan aki, paso tambe ta un anochi ameno. Mas ya, danki Dios, hopi colaboracion di hopi hende, e nos por a duna algo come, algo bebe, nos por combersa, mi por tende nan dolornan, nan preocupacionnan. Dus all in all, ta un anochi hopi exitoso. Y mi kier gradici primeramente Centro Barrio Dakota, Carl Michael, ora m'a bis'e e idea e tabata full dispuesto pa pone lugar na disponibilidad. Dus hopi danki y danki na cada un cu a yuda mi, cu e anochi aki por ta asina exitoso.